Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعل وأرسل وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا هدية بال ورحمة نازلة صدقة متقبلة وبركة شاملة نهديها إلى روحك الحاج محفوظ أمين بن الحاج محمد رملي وإلى حاج مختار ابن حاج سلمان وإلى حبيب عبد الرحمن حبيب حسن بعبود وإلى روح أركان ابن أسنوي وحجة سلمة بنت حاج بشرى منصور وحج كفر ابن حجي إبراهيم حج صلحة بنت حجي جفري حج سران بن حجي سمران حج رحبية بنت حجي سران وإلى أرسلهم وفروعهم وقرابتهم أجمعين وإلى أرسلنا وفروعنا وقرابتنا أجمعين اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة عليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم منازلهم ووسع مداخلهم واجعل الجنة مثواهم اللهم اجعل قبورهم روضات من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم إن كانوا محسنين فزد بإحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم وقهم فتنة القبر وعذابه حتى تبعثهم آمنين إلى جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل فداء لهم من النار سترا لهم من النار ونجاة لهم من النار وإذقا لهم من النار وحجابا لهم من النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله الذي لا حي إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أزواجه وذريته وصحبه وقربته أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والصالحين وإلى أرواح أمهات المؤمنين خصوصا لصاحب هذا الكتاب الحاج الزهد بن جهج محمد رملي وأصوله وفرحه وقربته أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بالمغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Qala rahimahullah, halaman 42. Iyalah. Kira-kira nang belipat tuh. Nang ada belipat kada ketahuan. Cuman gimana lagi tuh? Sunnah-sunnah sebelum sembahyang kah pembatal sembahyang? Hah? Sunnah-sunnah sebelum sembahyang. Hah? Oh, lepas adzan lagi. Yalah. Hah? Sunnah-sunnah. Sebulan bang nih. Kalau ada ingat lagi, belum setahun lagi. Ini ada sebulan. Dasar penglupa kita nih lah. Innama sumyal insan linasiyah. Innama sumyal insan linasiyah. Hah? Iya. Ditandai. Sunnah-sunnah sebelum sembahyang. Iyalah. Membatalkan. Nah, ya. Ini berciri di atas, ada nang di bawah. Melipatnya itu nah, asal lipat aja, yang penting halaman. Sedangkan judulnya di sini betatai dua, pembatal atau sunnah-sunnah sebelum sembahyang. Pembatal lah kita ulangi ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pembatal sembahyang. Yang pertama, berkata-kata dengan sengaja. Berkata-kata dengan sengaja. Yang kedua, berhadas kecil atau besar. Yang ketiga, membiarkan terbuka aurat. Yang keempat, membelakangi kiblat. Yang kelima, makan atau minum. Yang keenam, berdaham-daham atau tertawa, terbahak-bahak. Ini bahasa di sinilah. Yang ketujuh, berubah niat. Yang kedelapan, murtad, naudzubillah. Yang kesembilan, perbuatan yang berturut-turut. Yang kesepuluh, kejatuhan najis yang tidak dimaafkan. Jadi disebutkan di dalam kitab ini pembatal-pembatal salat, pembatal-pembatal sembahyang ada 10 macam. Bila ada satu di antara 10 ini di dalam sembahyang, maka sembahyangnya batal. Yang pertama, berkata-kata dengan sengaja. Menurut satu pendapat,
berkata-kata dengan sengaja. Ini bahasanya berkata-kata. Berarti kada sekali ini nih. Kada sekali bila berkata-kata nih. Jadi berulang-ulang. Artinya banyak. Banyak di sini menurut sebahagian daripada ulama itu 4 kalimat atau lebih. 4 kalimat. Ada yang mengatakan 6 kalimat. Jadi kesimpulannya banyak 4 kalimat atau lebih. Sengaja ataupun lupa. Bila berucap, bila bepandir 4 kalimat maka hukumnya batal. Yang dimaksud dengan berkata-kata yakni adalah kalam. Yang membatalkan terhadap sholat itu adalah kalam daripada yang digunakan untuk khitab anak Adam. Jadi kalam kita kada ada kaitannya lawan zikir di dalam sembahyang, kada ada kaitannya lawan Al-Quran. Ini kalam kita manusia. Kalau zikir kada batal. Kalau zikir kada batal walaupun lebih daripada 4 kalimat. Nang zikir itu nang memang kada disuruh di dalam sembahyang, tapi zikir. Jadi berkata-kata dengan sengaja. Karena memang sholat itu adalah bebas. Maksudnya jangan sampai ada bicara selain daripada zikir dan Quran. Jadi bila hendak bepandir di luar sembahyang. Tapi insya Allah kalau orang belajar aja gak ada bepandir bang. Yang bepandir itu kakanakan. Jadi bila ada orang tua bepandir juga tuh kakanakan. Haratan sembahyang ngobrol, haratan sembahyang berjanjian, haratan sembahyang bepandiran, batal. Jadi bebas daripada kalam. Di dalam sembahyang itu kalam kita, kalam manusia. Yang kedua berhadas kecil atau besar, yakni sesuatu yang membatalkan wudhu atau sesuatu yang menyebabkan mandi wajib. Bila inya mendatang, bila inya ada di dalam sholat, pada ketika kita mengerjakan sholat, pada ketika kita mengerjakan sembahyang, lalu mendatang salah satu di antara yang membatalkan wudhu atau yang mewajibkan mandi, maka batal sembahyang. Kita kantut umpama dalam sembahyang batal. Atau pada ketika sembahyang menghayal, lalu keluar nutfah, keluar air mani, batal. Atau pada ketika sembahyang haid, min, batal. Jadi kesimpulannya berhadas kecil atau besar itu yakni sesuatu yang membatalkan wudhu dan sesuatu yang mewajibkan mandi. Yang ketiga, membiarkan terbuka aurat. Jadi bahasanya membiarkan terbuka aurat. Pada ketika seseorang sedang sembahyang, ada sembahyang, lalu cari tapihnya, atau umpama ditampur oleh angin sehingga terbuka, sedangkan inya kada bepengaman di dalam,
dibiarakannya ya, kada ditutupnya waktu terbuka tadi, maka batal. Tapi pada ketika inya langsung menutup di saat terbuka aurat, diamanakannya langsung, tuh kada batal. Kan yang membatalkan ini membiarkan. Jadi berarti pemahamannya pada ketika terbuka, yakni dengan sendirinya. Pada ketika terbuka aurat itu dengan sendirinya. Bila dilihatakan baru batal, bila ditutup waktu itu juga kada batal. Tapi pada ketika disengaja, istilah bahasa kitanya dibuka, nah itu ditutupkah ketika itu, dibiarkan apalagi, batal hukumnya. Batal hukumnya, disengaja. Disengaja. Jadi bahasa membiarkan terbuka aurat berarti terbuka dengan sendiri dulu, lalu dibiarkan. Nah itu batal. Tapi bila ditutup, segera ditutup waktu terbuka, waktu pada ketika terbuka, segera dia menutup, nah itu kada batal. Amunnya dibuka dengan sengaja, itu ditutupkah ketika itu, apalagi dibiarkan, nah itu batal. Banyak ataupun sedikit aurat nang tabuka. Nangaran aurat sudah kita tahu kan, aurat sembahyang laki-laki antara pusat lawan lutut. Kalau bibinian seluruh tubuh kecuali muka dan dua telapak tangan, ya kan tuh kalau bibinian. Kalau bibinian pada ketika sembahyang waktu inya naik untuk apa, rakaat yang kedua atau rakaat yang berikutnya, lalu tajajak ujung mukana, lalu ta angkat di bahagian dahi umpama tuh, tabuka sabuting rambut teja, dibiarakannya ya batal. Takikis kehiga sehingga kelihatan cacantung umpama, dibiarakannya ya batal. Atau tertarik ke bawah daripada dagu para ke pohon gulu, limpat pada dagu, dibiarakannya ya batal. Itu untuk bini-bini laki-laki neng gitu juga, bila terbuka antara pusat dengan lutut walaupun sedikit batal. Kalau umpama bekas berokok tapi kena rokok belubang, kadesin salawaran dalam, jadi di waktu sembahyang, waktu duduk tacangang melihat belubang ada, kelihatan putih umpama tuh, nah bila kada ditutup waktu itu batal walaupun sedikit, walaupun sedikit. Iya, kada terasa yalah, kada sadar. Jadi banyakkah sedikitkah aurat nang tabuka, kada mesti tati lanjang sabigian, kada. Bahasanya toh kada mesti banyak nang tabuka, biar sedikit. Makanya bibinian hati-hati benarlah menggunakan mukena atau hati-hati bujur, batalakung, namun kau batalakung supaya lebih aman lagi, karena rentan benar rambut itu tak keluar, rentan benar tak keluar. Kecuali rambutnya itu pacul merikit umpama di mukena, itu kada menjadi masalah karena lepas sudah, kada ada kaitan lagi lawan tubuhnya. Memuruk mukana tuh, nah hati-hati dagu jangan sampai tertarik sampai ke pohon gulu. Jadi diperhatikan bujur itu, bagian itu biasanya nang mau tabuka, amun di bawah tapair tertutup aja, yalah, nang di bagian muka aja biasanya nang mau kelihatan. Yang keempat, membelakangi kiblat.
membelakangi kiblat maksudnya terpindah dada daripada arah kiblat. Ini bagi orang yang sholat berdiri, kan kiblat. Sholat orang yang berdiri itu nang diarahkan ke kiblat itu adalah dadanya. Kalau muhanya kada disyaratkan, biar muhanya terpaling ke kanan ke kiri kada batal. Maksudnya kan iya kada batal terkecuali ulang aling. Nah, itu lain ulang kisahnya bergerak nih tuh. Lain pulang. Kalau menoleh ke kanan aja umpama dipalingkan daripada arah kiblat muha kada batal. Nah, nang membatalkan itu kalau memalingkan dada daripada arah kiblat. Ini bagi orang nang sholat berdiri. Kalau orang nang sholat berbaring lain lagi, seluruh tubuh bagian depan. Nah, itu tuh. Kalau orang nang sholatnya bertelantang itu wajah. Makanya pada ketika inya garing sembahyang batilantang diandaki di pohon gulunya di kepalanya itu bantal supaya tak mukanya itu tercaget tak arah kiblat dan dua telapak kakinya. Nah, jadi hati-hati benar ini dada kita jangan sampai terpaling daripada arah kiblat. Biasanya rajin nang mau lah terjadi nih terpaling dada kita arah kiblat. Yang pertama pada ketika kita bangkit daripada rakaat berdiri, maksudnya bangkit sujud hendak berdiri rakaat yang berikutnya. Lalu pada ketika naik menggunakan tangan sebelah. Tangan sebelah aja. Nah, itu mau terpaling. Mungkin ini biasanya lah. Ini orang nang pengulir aja nggak sembahyang nih. Nah, jadi pada ketika bangkit menggunakan sebelah tangan. Nah, mungkin ini ke sana kiblatnya, aturnya ke sana. Karena inya menggunakan tangan sebelah, Allahu Akbar. Nah, tapi aturnya mungkin ini. Atau pada ketika salam belum tuntung lagi mim alaikum, belum tuntung mim alaikum, hanya assalamu. Belum alaikum lagi assalamu alaikum. Amun inya mim alaikum assalamu alaikum warahmatullah kada menjadi masalah lagi kita paling itu karena sudah mim alaikum berarti nya sudah keluar daripada sembahyang. Tapi kalau masih hanya assalam saja lalu berpaling atau menoleh ke kanan tapi tak umpat dada juga, nah itu membatalkan lawan sembahyang. Nang ketiga, nang mau tapaling, kita berada di shaf yang di belakang. Lalu shaf di muka kita itu tuh puang, ada orang menerobos lewat kita, melewati kita nih. Pada ketika kita nang kene nih marah kiblat, nerbus orang, dilawan dia, terpaling, batal. Atau kadang melawan juga nang kene kita. Pada ketika ada orang membelah atau apa ngarannya menerobos tadi itu langsung terpaling, batal juga. Karena itu hal yang jarang jadi dalam kitab itu terjadi. Jadi membatalkan lawan sembahyang itu dengan sebab artinya orang menerobos ke bagian depan untuk menutupi shaf. Itu kesalahan kita. Kenapa kita kadang-kadang menutupi? Walaupun kan sudah kita sembahyang bisa saja kita menutupi ya lah. Dengan melangkah yang tidak membatalkan lawan sembahyang, dengan bergerak yang tidak membatalkan lawan sembahyang. Jadi maksud membelakangi kiblat ini terpaling dada kita daripada arah kiblat. Bukannya membelakangi kiblat di sana lalu kita berbalik. Bukan nang kaya itu aja, dengan terpindah dada kita daripada arah kiblat sudah batal. Apalagi nang terpaling maginannya berbalik. Kan orang kiblat di sana nya ke sana.
Itu maksud daripada membelakangi kiblat. Yang kelima, makan atau minum bila inya banyak, sengaja kada sengaja batal. Bila inya sedikit kada batal. Sedikit kada batal. Tapi ada ulama mengkaitkan itu kalau orang nang ma'zur, orang nang diuzurkan. Jadi maksud daripada ma'zur apa? Orang tuh hanya masuk Islam, baru tahu hukum sedikit-sedikit, atau orang itu jauh daripada ulama, orang primitif, orang gunung, ibarat mencari guru tuh lapah, gitu nah. Guru nang mengajari kada ada, itu ma'zur ngarannya. Nang kedua, bagi orang nang lupa. Bagi orang nang lupa. Jadi makan atau minum bilanya banyak, sengaja kada sengaja batal. Bila inya sedikit, nah ini kada batal. Tapi bagi orang nang ma'zur dan bagi orang yang lupa. Amun orang nang sengaja biar sedikit tetap batal. Tahu sadar nih pada keadaan dalam keadaan sembahyang. Lalu tadi ilat bakwit di gigi, lalu takasak ada daging, ada makanan umpama. Lalu diambil dikuit, sayang dibuang, ditagok, umpama dimakan, ditelan. Nah, itu batal. Tahu sadar padanya dalam keadaan sembahyang itu sadar. Tahu pada ini pada makanan kada boleh dimakan dalam keadaan sembahyang, kada boleh waktu sembahyang makan. Yang keenam, berdaham-daham atau tertawa terbahak-bahak. Berdaham-daham atau tertawa terbahak-bahak. Yang dimaksud dengan badaham atau tertawa ini yang menimbulkan dua huruf yang nampak. Timbul dua huruf yang jelas. Jadi badaham, tertawa, demikian juga menguap ataupun yang lainnya, menangis termasuk juga. Bila nampak dua huruf itu batal. Ini menurut mazhab Imam Syafi'i. Kalau mazhab lain kadang-kadang sama lawan di kita. Biar menangis. Berapa huruf kah nang keluar? Karena merasapi ini makna daripada kandungan ayat Al-Quran. Itu kan? Kalau mazhab lain kada batal. Tapi kalau mazhab kita, kalau nampak dua huruf itu batal. Jadi oleh karena itu di waktu sembahyang jaga bujur, jangan sampai tertawa. Jangan sampai menguap nang timbul huruf. Batuk nang ketu juga. Terkecuali memang kada kawa, kada artinya dalam arti dikalahkan oleh batuk. Batukan bahasanya. Yalah. Nya ada juga nang dibatukakan ada juga. Nang dibatukakan ada juga. Yang kelima, berubah niat. Membatalkan sembahyang, berubah niat. Nah, ini satu pemahamannya berubah niat. Asal kita sembahyang zuhur, niat kita tadi itu waktu kita takbir, aku sembahyang fardu zuhur. Lalu imbahnya setelah dia takbir, mungkin di pertengahan, mungkin setelah takbir lah kesimpulannya. Lalu berubah niat, aku ujar ku ubah kada zuhur, aku sembahyang asar qadaan umpama. Batal. Atau dirubah kepada sembahyang sunat, batal juga. Berubah niat ngarannya itu. Berubah niat. Nah, ada juga yang mengartikan daripada berubah niat ini pada ketika takbiratul ihram, lalu di hati jarnya
bila inya hujan ari aku babatal sembahyang. Nah, bila hari hujan aku batal sembahyang, putikan banyak banget, labangan banyak bener ya, banih bejamur umpama kan. Nah, itu artinya berubah niat juga. Walaupun kada hujan belum, walaupun kada hujan belum, batal waktu itu juga. Atau sudah takbir sembahyang Allahu Akbar, bila ada kawan nang mengatuk aku babatal sembahyang, bila ada orang nang mengatuk rumah itu kawanku aku babatal sembahyang. Batal ketika itu namanya berubah niat. Nah, jadi berubah niat. Nah, itu makna daripada berubah niat. Yang kedelapan murtad, naudzubillah, keluar daripada agama Islam dengan niat, dengan i'tikad, yalah, dengan i'tikad nih, mengiktikadkan, atau dia mengatakan dengan ucapannya aku keluar daripada agama Islam, atau mengiktikadkan bahwa Tuhan itu bukan satu, Tuhan berbilang-bilang umpama. Naudzubillah, murtad itu membatalkan dengan sembahyang. Yang kesembilan, perbuatan yang berturut-turut. Jadi perbuatan yang berturut-turut yang disebut dengan al-fi'lul katsir kalau di dalam kitab itu. Kitab fikih bahasa Arabnya ini perbuatan yang banyak. Jadi perbuatan yang berturut-turut artinya 3 kali gerak nang berturut-turut, yakni antara gerak yang pertama dengan kedua itu berhubungan, gerak kedua dengan gerak ketiga juga berhubungan. Artinya masih dikatakan ada hubungan dengan gerak yang pertama ataupun masih ada hubungan gerak yang kedua. Perlu kita ketahui 3 kali bergerak yang dikatakan adalah perbuatan yang berturut-turut yang membatalkan sembahyang itu 3 kali bergerak. Jadi kalau bahasa kitab lagi ada dikatakan itu adalah 2 kali 3 kali atau lebih gitu. Jadi kesimpulannya 3 kali dulu, 3 kali lebih daripada 2 kali gitu, lebih daripada 2 kali, 3 kali atau seterusnya. Nah, bergerak yang membatalkan 3 kali, yakni lebih daripada 2 kali, 3 kali, 4 kali dan seterusnya, itu dengan anggota yang berat. Dengan anggota yang berat. Contoh seperti tangan nih anggota berat nih, batis anggota berat, kepala anggota berat, apalagi sebagian awak anggota berat tuh. Kalau dengan anggota ringan, jangankan 3 kali, 1000 kali kada batal. Napa-napa anggota ringan itu kelopak mata anggota ringan, jari anggota ringan, kalau telinga anggota ringan juga, kalau bisa menggerakkan telinga haratan sembahyang menggerak telinga. Nah, kita contohkan aja lawan jari ya, lawan jari. Kita haratan sembahyang gatal umpama di sini nah. Andak. Nah, garuja sampai hilang gatalnya. Sampai 100 kali kada batal. Asalnya ini aja. Tapi bila nyeneng ini main, nah ini sudah lain gerak. Kita berhitung sembahyang tasbih lawan jari kita. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah. Lawan jari kada apa-apa. Berturut-turut lebih daripada 3 kada apa-apa, karena itu anggota ringan. Nah, jadi kalau anggota berat, nah itu hukumnya batal. 1 kali melangkah
itu dihitung satu. Satu kali melangkah dihitung sekali. Jadi kalau kita melangkah sini ke muka, ke belakang sama sekali hitungannya. Bila kita memindahkan, umpama pindah kaki ini berarti 2 kali. Bila pindah sekali lagi 3 kali. Bila kita berturut-turut sekali, 2 kali, 3 kali berturut-turut, nah itu hukumnya batal. Tapi pada ketika kita berlangkah 1, melangkah 2, begana dulu, diam dulu. Artinya langkahan yang berikutnya kadada kaitannya lagi lawan nang tadi itu. Nah, artinya bahasa pulang. Nah, itu kada batal. Nah, jadi hukum putus, kada mualat lagi, kada berturut-turut lagi. Nah, kada berturut-turut lagi. Kalau tangan baik diangkat baik mengangkat kemudian bulikakan tapi dengan kada begana. Contoh di sini umpama ada rangit haratan sembahyang nang kada nyaman lawan di kita atau hendak masuk ke dalam telinga, hitung sekali aja. Atau kita menjalankan tangan kita, tangan kita sini umpama sekali juga, mengangkat langsung sekali juga. Tapi pada ketika kita begana, pada ketika kita ma'andak, kemudian tagana 1 mat, bulikakan, hitung 2 kali. Nah, ini menurut yang ada di dalam kitab keterangan ini, di dalam kitab ini. Jadi di dalam sembahyang ini perlu benar yang kita jaga adalah perbuatan yang berturut-turut, maksudnya nang kadada disuruh di dalam sembahyang. Kalau nang disuruh kada apa-apa, kita mangkat takbir Allahu Akbar, kita rukuk, bergerak awak kalau tuh kita sujud, itu nang disuruh. Ini nang di luar daripada nang disuruh. Nah, nang di luar daripada nang disuruh. Nah, dikatakan berturut-turut itu, ini menurut sebahagian daripada keterangan para ulama, sebahagian para ulama, nangaran berturut-turut itu jaraknya antara yang pertama dengan yang kedua, jarak antara yang pertama dan kedua, memang sebenarnya nang menilainya uruf, artinya adat. Kebanyakan daripada orang yang mengatakan berturut-turut lawan kadanya tuh. Cuman ada di antara sebagian ulama yang mengatakan dikatakan berturut-turut itu bila inya jarak antara waktu antara gerak yang pertama, gerak yang kedua, ini pertama bergerak, kedua, nah itu jaraknya kurang daripada sembahyang 2 rakaat yang paling ringan. Kurang, nah gitu tuh, kurang daripada melaksanakan sholat 2 rakaat yang paling ringan. Nah, berapa detik kira-kira sembahyang 2 rakaat yang paling ringan? Yang paling ringan itu yang wajibnya aja. Yang wajibnya aja takbiratul ihram, Allahu Akbar, baca Fatihah, rukuk, kemudian i'tidal, kemudian sujud, kemudian duduk sujud lagi, berdiri lagi, Fatihah, kemudian lagi tuntung Fatihah, rukuk, kemudian i'tidal, sujud, duduk sujud, kemudian sujud lagi, baca tahiyat yang paling ringkas, salam. Nah itu tuh kadar itu, bila kurang daripada itu, tuh mualat aja antara pertama dengan kedua. Tapi bila lebih, bila sampai kadar 2 rakaat apalagi lebih, nah itu ngarannya hukumnya kada mualat. Itu ada yang membatasi kadar daripada mualat kadanya seperti itu. Cuman ulama yang lain berpendapat itu adalah kembali kepada uruf, artinya kebanyakan orang menilai apakah itu berturut-turut atau kada. Cuman lawan kita berhati-hatilah kesimpulannya, jangan sampai lawan kita bergerak nang lebih daripada 2 kali dengan berturut-turut di dalam sembahyang.
Nah, jaga-jaga, berhati-hati lawan kita. Inya bilanya kebanyakan geraklah, walaupun istilahnya kada membatalkan, kada mualat juga tuh lah, kada apa ngarannya, kada mualat kan, mualat kalau membatal tadi 3 kali berturut-turut, nang kada mualat juga itu mengganggu dengan kekhusyuan sembahyang. Nah, mengganggu dengan kekhusyuan sembahyang. Yang ke-10, kejatuhan najis yang tidak dimaafkan. Nah, kena najis gitu aja di bahagian badan, pakaian, lawan kita tuh membiarkan lawan najis tadi, maka hukumnya batal sembahyang. Haratan sembahyang dihirai burung kupiah, melipak berbunyi umpama. Bila kita kipayakan kupiah itu haratan sembahyang tadi itu, pada ketika jatuh tadi kada batal. Tapi bila kita liatakan batal. Jadi najisnya nang kada dimaafkan lah, amun dimaafkan kada apa-apa. Kalau kita haratan sembahyang tajamak nyamuk saikungan, nah berdarah tangan kita, itu maaf aja, sebuting nyamuk, 2 buting nyamuk maaf aja. Kecuali kita sudah nang tajam apa di sini ada, di lain ada umpama tuh nang dihitung hukumnya banyak, nah itu kada dimaafkan. Nah, itu sebagai contoh aja Bang. Jadi masalah najis nang dimaafkan kada dimaafkan itu kembali aja lawan kita lihati mengenai tentang masalah najis kemarin. Jadi yang mendarah sebuting nyamuk aja ada apa-apa, 2 buting ada apa-apa, sedikit aja itu dimaafkan aja. Tapi bila di situ sini ada, nah itu banyak kan untuk kada dimaafkan. Kemudian sunnah sebelum sembahyang, wallahu a'lam. Memang pembahasannya banyak Bang ini kalau dirinciakan mengenai tentang pembatal sembahyang. Artinya lawan di kita jangan sampai menggawi daripada nang satu di antara 10 macam inilah. Nah, jangan sampai ada di antara satu apalagi 2 daripada nang 10 macam ini di dalam sembahyang kita. Nah, jadi dengan kita berhati-hati insyaallah akan terpelihara, khususnya mengenai tentang gerak itu terutama lah, itu penting benar, belakangi kiblat tadi itu, terpindah dada daripada arah kiblat. Kemudian yang nomor 6 itu biasanya nang mau menguap, nang berbunyi, ada angin aja timbul suara nang timbul. Nah itu hati-hati benar. Biasanya sembahyang subuh rajin, iyalah bilang salang garen mendengar kuapan, situ menguap, ujung menguap, ngantuk berataan. Jadi ditahan kawan. Lagi akan datang insyaallah sunnah sebelum sembahyang.